Apa kabar sahabatku? Kita bertemu lagi. Kali ini dalam kisah Sengketa Malindo. Persengketaan antara Malaysia dan Indonesia adalah peristiwa perang terkait dengan persengketaan wilayah dan penolakan penggabungan wilayah Sabah, Sarawak, Brunei dan Tanah Melayu. Pertikaian ini terjadi antara Malaysia dan Indonesia antara tahun 1962 hingga 1966. Pada pertengahan abad ke-18, Tanah Melayu sudah dikuasai oleh Inggris yang kemudiannya memberikan kemerdekaan kepada Malaysia pada tanggal 8 Februari 1956. 5 tahun kemudian, pada 1961, rancangan pembentukan negara Malaysia muncul. Rancangannya, Malaysia akan terbentuk dari gabungan Persekutuan Tanah Melayu, Singapura, Sabah, Sarawak dan Brunei. Namun, rancangan ini ditentang hebat oleh Presiden Indonesia ketika itu, Soekarno. Ia berpendapat bahwa Malaysia hanya akan menjadi boneka Inggris yang mengancam kemerdekaan Indonesia. Filipina juga menolak berdirinya negara Malaysia kerana ingin mengklaim ke atas Sabah melalui hubungan sejarah dengan Kesultanan Sulu. Akibat penentangan ini, timbul konfrontasi Indonesia terhadap Malaysia. Sebagai respons, Indonesia melancarkan serangan-serangan terhadap Malaysia, baik secara ketenteraan maupun diplomatik. Pemerintahan Presiden Soekarno dengan keras menyatakan bahwa pembentukan Malaysia adalah konspirasi neokolonialisme dan menolaknya serta memproklamasikan konfrontasi terhadap Malaysia. Selama konfrontasi ini, Indonesia melancarkan serangan-serangan terhadap Malaysia, terutama di wilayah Borneo yang meliputi Sarawak dan Sabah. Serangan-serangan ini melibatkan pencerobohan tentera, sabotaj, dan kempen gerila. Konflik ini kemudian menarik perhatian antarabangsa dengan Amerika Syarikat dan British memberi sokongan kepada Malaysia, sementara Uni Soviet dan China menyokong Indonesia. Organisasi seperti PBB juga terlibat dalam usaha untuk mengakhiri konflik tersebut. Konfrontasi berakhir pada tahun 1966 setelah perundingan di Bangkok. Pada 31 Mei 1963, Presiden Soekarno bertemu dengan Perdana Menteri Malaysia, Tunku Abdul Rahman di Tokyo, Jepun. Pertemuan ini berlanjut ke Konferensi Menteri Luar Negeri di Manila, Filipina pada 7 hingga 11 Jun 1963. Melalui pertemuan ini, Filipina dan Indonesia secara rasmi menyetujui pembentukan negara Malaysia. Perjanjian damai ditandatangani antara Indonesia dan Malaysia yang mengakhiri sengketa dan mengakui kedaulatan Malaysia. Setelah itu, hubungan antara kedua negara secara beransur-ansur membaik. Antara cara mengakhiri konflik itu adalah melalui perundingan secara diplomatik. Kedua negara secara beransur-ansur mulai berkomunikasi dan berbincang untuk mencapai penyelesaian secara damai. Perundingan ini menyebabkan kedua belah pihak menyelesaikan perbezaan mereka secara diplomatik dan mengakhiri konflik. Media antarabangsa juga membantu dalam mengakhiri konflik dan mempercepat proses perdamaian. Ia melibatkan pihak ketiga yang neutral membantu mengurangi ketegangan dan mempercepat penyelesaian. Setelah konflik berakhir, kedua negara berkomitmen untuk membangun hubungan yang stabil dan berlanjutan. Kerjasama dalam berbagai bidang seperti perdagangan, keamanan, dan pendidikan membantu memperkuat hubungan bilateral. Mendidik masyarakat kedua belah pihak tentang sejarah dan pentingnya perdamaian juga membantu membangun kesadaran yang lebih positif dan memperkuat hubungan yang baik antara Indonesia dan Malaysia.
Langkah-langkah tersebut membolehkan kedua negara dapat bergerak maju menuju hubungan yang lebih harmoni dan saling menguntungkan. Konflik ini juga memberi impak penting dalam sejarah politik di rantau Asia Tenggara. Semoga hubungan baik yang terjalin antara Malaysia dan Indonesia ketika ini dapat dipelihara demi kesejahteraan dan kemajuan dalam pelbagai bidang, agar Asia Tenggara khususnya di Nusantara ini disegani di mata dunia. Sehingga bertemu lagi sahabatku. Jika bermanfaat, marilah berteman dengan Situa ini dengan subscribe, like, komen dan share. Goodbye.